Nadai enda ninga orang pia. Nama-nama address baru? Kati ke spill ya. Nama address baru iya nya dikumbai serega ti bekerangan ke intan ti bemas-mas naka pebadas. Amat uji kitai macha bup uh, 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 nama menua serega bekerangan ke intan. Bemas-mas. Orang menua tu pama bisi intan, huu naka iya dah. Kitai dian kerangan nya dah. Amat enda? Amat enda? Kerangan naka pemadu badas. Nya alai ba kitai orang Kristian nang amat sedih, nang amat Kitai tusah ati laban lama enda betemu enggau iya, tang satu hari ila kitai pasti betemu enggau iya. Okey. Laban iya ngejang dulu. Tang ba kitai ti nemu Tuhan, sabak kitai ukai baka sabak orang ti nadai harapan. Sabak kitai sabak sinu lama enda betemu ila. Tang satu hari ila kitai deka betemu baru enggau iya din. Amin. Amen. Okey, nya ngenang pasal pemati nya. Tang bejaku ke pasal pengawa Jesus. Jesus madah ngagai murid iya. Okey. Madah ngagai murid iya, Lazarus enda mati. Tang iya tinduk. Tak aku ngereja tu awak ke pulai ke mulia Allah Taala. Udah nya, nama utai ti nyadi? Iya enggau murid iya kin ka, lalu dia menyadi iya ti benama menyadi uh, Mar, menyadi orang ti mati nya, sapa nama iya tadi? Maria enggau Martha. Maria enggau Martha. Martha perangai Martha perangai orang ti enda tentu berunding nal tang perangai orang ti Udus gaut. Dini nu kitai nemu? Bacha sebedau nya, dinga. Utai ti nyadi ba Luke sepuluh ka atau John sepuluh. Okey. Lebuh Martha datai ngagai uh, lebuh Jesus nemuai ngagai Martha enggau Maria. Nama pengawa Martha? Iya nyediaka pemakai. Iya nyediaka pemakai ke Martha, uh, ke Jesus. Okay? Nyediaka pemakai ke Jesus. Udah nya nama utai ti nyadi? Iya nu teka kapal laban mayuh utai ke disedia. Nyangka anak Allah di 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 sedia kia kini. Udah nya komplain ngagai Tuhan Jesus. Ku iya madah, Tuhan, nama kebuah dua ngelak aku kediri? Reti nya kangau iya, iya nya asuh menyadi iya Mari, Mary nya, okay, Maria nya nyaup iya. Nama jaku Tuhan Jesus? Mary, uh, uh, Martha, Martha, nuan irau ke mayuh utai. Tang utai ti pengawa ti dikereja Mary enda diambi ari iya. Nama utai pengawa dikereja Mary? Duduk ba kaki Jesus, ninga jaku iya, ninga jaku Tuhan Jesus, ninga ajal iya, ajal ti mai pengidup, leka jaku ti nyadika tengau lalau singkang pengidup iya, leka jaku ti meri pengadang ngagai iya. Amin. Amen. Yes. So nama utai dipelajar kitai ditu dah? Utai ti belajar kitai ba dua iku menyadi tu, iya nya tu, tinga. Lebuh kitai ninga utai, lebuh kitai ditempuh utai, okay, anang baka Martha, asai ke nadai harapan hari esok. Tang lebuh kitai ditempuh utai baka Maria. Nama bida dua iku tu? Maria meluang ke masa enggau Tuhan Jesus. Reti leka jaku nya urat penemu ja, penemu iya ba jaku Tuhan dalam. Reti jaku nya iya matang agi ari Martha. Amin. Utai ti ditemu ulih Martha, di nama utai ditemu ulih Martha. Martha nerima leka jaku Tuhan. Jesus datai ngagai seduai iya. Iya mat, uh, Martha madah, Tuhan ti nuan bisi ditu, tentu anak menya, uh, uh, tentu menyadi aku nak mati. Jesus madah aku mah pengangkat. Timbal Martha nama, Nemu aku Tuhan nuan pengangkat lebuh pengujung dunya. Utai ti diterima ulih Martha, iya bejaku ke pasal hari kiamat. Iya bejaku pasal pengujung dunya. But Jesus bejaku pasal ukai bejaku pasal nya, bejaku pasal the present things, the rhema word. Leka jaku ti meri wahyu ngagai kitai. Now, mai utai ke tanya ku ngagai bala raban kitai. Berapa iku kitai kala ninga lebuh kitai macha tuak jaku Tuhan, rhema word nya datai ngagai ngagai kitai. Leka jaku nya baka ke engkechit ngagai kitai. Leka jaku nya baka ke bejaku ngagai kitai. Peransang aku lebuh maya kitai macha, anang macha semina ngiga penemu aja, ungkup ngiga penemu aja. Ya, anang ungkup semina ngiga penemu aja. Martha ngelambangka nya. Iya ngambi leka jaku semina bela penemu. Oh, aku nemu Tuhan, nuan pengangkat ba lebuh iya ba pengujung dunya. Amin. Amen. Kenu ku minjau leka jaku orang putih. Don't theologize the word of God, but live by the spoken word of God. Amen. Don't theologize it, but live by it. Reti jaku nya anang kitai semina nemu reti aja, ngenalam ke aja, tang kitai enda ngemai leka jaku nya lalu beridup enggau iya. Bisi bida ti chukup balat besai dua iti tu. Iya ti ngambi leka jaku Tuhan ngambi kebuah penemu iya aja, nya ulih nyadika baka orang Parisi, megai adat. Megai adat. Okey, adat tu, atur tu, atur tu. Tang enti iya meda baka tu, ngambi leka jaku nya baka ke pengidup ngagai iya, nya nyadika pemakai ngagai iya. Nya nyadika baka penampak ngagai iya nemu utai ke betul enggau utai ti salah. Amen. Amen. Yes. Martha nerima iya baka utai ke terima orang dunya. Iya very intellectual. Iya nemu. Ya, iya nemu Jesus nya pengangkat pengangkat maya hari kiamat, pengujung dunya. Tang iya enda nemu Jesus nyebut jaku nya ungkup pengidup maya nya. Amen.